noorobuste tšempionaadi raames oleme jõudnud nüüd selleni, et meie noorobuste sõidud on lõppenud ja viimase 6-aastaste sõidu arvestuses sai võidu Renek Rosenberg Sioranal. Ja minu osaks nüüd ongi Eesti sporthobuste kasvatajate seltsi poolt küsida klassikaline küsimus, mis tunne on? No tunne on kindlasti väga hea, et selles mõttes, et ikka tuled alati endast parimat andma, aga täna konkurendid olid ka tugevad ja et oleks võinud ükskõik kes võita, aga meil õnnestus hästi ja hobune andis endast väga palju ja tänu sellele ka see võit tuli. Ja see hobune on pärit Saksamaalt ja Tšura talu osaühing on selle omanik. Mismoodi see hobune Eestisse sattus ja kas sina tead tema lugu algusest lõpuni? Ja, et ta on ostetud Varsa oksjonilt, Holsteini oksjonilt ja tuli 2 teise eakaaslasega samal ajal ja et tema lugu on selles mõttes nagu väga huvitav, et ta ei olnud nagu oksjonil kindlasti üks silmapaistvamaid too hetk ja keegi tema peale ei panustanud peale meie, aga lõpuks tuli välja, et see liin on osutunud väga edukaks spordis ja nüüd on juba tal olnud väga palju huvilisi, et kes on tahtnud teda ka ära osta. No ja 6-aastaste hobuste arvestuses juba läksid need rajad ja kõrgused tekitasid väljakutse nii sportlasele kui hobusele. Kuidas sa kommenteeriks? On ju läinud 6-aastaste osavõistlus läbi 2 päeva. Eile 120 sentimeetri kõrgusparkuuris, täna 125 ja lõpuks ju ümberhüpped olid lausa 130-ni küündivad. Kuidas sa kommenteerid seda 2 päeva? Kuidas te sellest nii võiduga läbi tulite? Ja, et meie jaoks oli tänane päev olid nii selle hobusega koos olid kõrgused olid esmakordsed, et me ei olnud varem ühtegi 125 parkuuri hüppanud ega ka 130 parkuuri hüppanud, et selles mõttes nagu hobune tegi väga tublit tööd, aga ma tean, ta on aus julge hobune ja rajad olid pandud. Eile oli siukene meeldiv soojendussõit ja tänane siis juba oli natukene rohkem nõudvam ja sellepärast oligi, et eilsest nullide arvust oli veel vähem kui pooled said täna nagu ka puhtalt, et oli lõpuks 5 ümberhüppajat, et rada oli piisavalt tehniline, raske, aga aus samas 6-aastastele. Ja konkurentsi sa ka mainisid, ümberhüpped olid sellise väärika seltskonnaga nagu Heiki Vatsel, Hanno Ellermann, Linda Randpere ja teised, kes siin Urmas Raag loomulikult ja nendele sa näitasid ikkagi nii kiiruses kui võimsuses vägevat ede. Ja Eesti sporthobuste kasvatajate seltsi nimel ma tänan sind, osaühingut Tšura talu, et te tulite välja sellise vägeva hobusega, näitasite siin taset teistele ja et saame võtta siin samas sporthobuste kasvatajate seltsi telgi juures sinult intervjuu. Saada tervisi kindlasti Saksamaale aretajale. Meie poolt sinna poole saadame teele meene Eesti sporthobuste kasvatajate seltsi poolt. Loodame, et see läheb kenasti kohale ja teile ikka edu ja jaksu ja Renek Rosenberg, sulle ka kõrgeid lende. Aitäh!